Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Mr. President, pwede pa yakap. Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, x-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan ma-hospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na 3 beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho, isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi ka panatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 12 minutos na ang nakalabay, alas 9. Kumusta you? Kumusta kam? Kumusta ito natin, Noybes, ng adlaw? Mayo 14 kita. Kumusta naman ito nangangandaman hit pagpaso unina. Ilabi na to. Nasa rin diyan mga gwaping. Natin nga mga my friend. Uy, congrats ngayon, Mark, ha? Yan na to na pagpasokan mga graduating mga estudyante ito Eastern Summer State University. Sobragad lahin 2,000.
So upayanay kang isaya natin mga kapatid nga para panhusay, para pangwapo ang natin mga beautician. Tapos sa natin liwat mga my friend the transport sector. So paldo inhirayan na. Nga paldo naman ito natin dida mga nagninegosyoin mga kirikisiti mo. Mga diners, resto, etc. Sure na sa kataliwan ito na selebrasyon kay yan ang adlaw asya daw good ini yan ang adlaw han Huibes Mayo 14 and commencement exercises sa Eastern Summer State University. Yan ang afternoon. Ay na Kuya Mark, dito ni Taira mahiluag nga dito tira may grandstand tapos may hiluag nga oval para mag-uminsakto ano sobrahin 2,000 nga mga graduating students ang isu. Plus the Modra Bells, ang mga Papa Bells, ang mga tito-tita nga ma-witness ang kalampusan na nira mga pinalangga. So maribhangin dito naman na Eastern Summer State University main campus yan ang afternoon. Speaking of afternoon, sana diri na sugadin ka mapaso nga daunina. Pero kay bisan alas 2, paso lagi hap. Kabisa kaninan alas 7. Paggawas ta, diri man kita hitimamayong, pero as in, nagpayong kita. Kaysa to pagkakantalitahin kahin, magpayong kahin alas 7 pala. Hindi na kita na magpipi na kabiter-biter, kay hindi kita mag-aagwanta. Kay bisan early morning, mga alas 7, mapasok na. Malanit na itong sirak ni Mr. Sun. So ingat-ingatan, may mga lakad diyo. Yan ang morning. Ilang adlaw, han Huibes, Mayo 14. Tapos ita mga pa-update aton hit pag-asa pagtagahit index ita pinakamapasok kunta nga panahon nga atin ma-experiensyan gani nasring itira 43 degrees Celsius tapos pag-update ni rahiton afternoon inabot pala ngayon sinubra. Ikanahi kita din na syudadan Borongan pagtansyahan pag-asa posible pumalo ha 45 degrees Celsius iton aton ma-experiensyahan nga kamapaso hita panahon pero inabrida man kita in usapang website nga nagtatansya daman hiton mga pagtagapanahon nasari nga kita yan na it's feeling like 46 degrees Celsius. Yay! So ingat-ingat. Ngani kanina good kay kahana programa ni Sir Alan Alyanigi, didan programa nga boses, didahan alas 7, din siyempre tayo stasyon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Ayan nakampang, anisan aton mga kasugbong dito naman, weather forecasting center ton pag-asa, ginsasabi, ay rapagtansya, na posible umabot ha 47 degrees Celsius. May mga lugar din na aton na makaka-experience 47 degrees Celsius ang kamapaso ni Mr. Sun ang paso alindang alisuog yan sabi kanina Surigao del Sur nga Nagusan del Sur. May daman na pa good news kung may daman pa good news pinakalban daman kita kakilip adto ang pagtag MLD ano itiyang MLD MLD is pagtaga manual load dropping. Yes, kay yan nga sobrang kamapaso. Ito natin mga electric fan, aton talaga papabirik. Para maibsan itong paso. Tapos sa mga buhatan ng manong gobyerno,
Sugad man itong mga household nga may AC, air conditioning unit, irada mait pinaandar. Sumapasok nga ni panahon, na spike damait iton ay taas daman iton atin na konsumo hit elektrisidad. Salit nag-abiso kakiliphan na kilip adton NJCP nga posible adto magkamaydahin manual load dropping dinhi naman na aton na Visayas nga kinabisuhan adto adton aton na mga electric cooperative sana adton Isamelco ngan anaton kooperatiba dinhi naman na Eastern Samar ngan may da naman didi pa good news liwat hi Isamelco para nga dahanton nagtitikag gas sa iton wallet dahil pagtikamahal hit mga paplitan kay asya malagyapan aton income warin man damait mag-increase nga nidirila din na aton na Eastern Samar aton hinitaas an inflation rate di ba balita niyo Ate Pen kakalop 9 point something percent. Dito naman balita natin mga Good Morning Eastern Visayas sa Southern Leyte 8 point something. Tapos nga ni nga Pilipinas, taas aton inflation rate. Nagmahal ano aton presyohan mga paplitan, mga serbisyo. Kundi ira indian relate dara na nga ni hinihin nga pag aumento haton petroleum products. Eto naman may da pa good news sa aton Isamelco nga binalandra na in mga national nga mga mantalaan, national nga mga news networks. May kalabutan nini ito kan Mano Gobyerno Executive Order 110 adto nagsasagda nagmamangduhan mga electric cooperative bugos nga nasod nga magsuspenso diri laanay magdesko dili laanay magpatuman in disconnection para billing period han Mayo nga dahiton Hulyo, Mayo, Hunyo, Hulyo. So, tulo ka bulan. Billing period, han Mayo nga dahit Hulyo. Pero yan na nga, upod na yan, kahit yan na nga Mayo, nga aton makakarawat nga bill, an aton mait konsumo, an bulan han Abril. So, ganun yung pagtikangin. Basta billing period han Mayo nga dahit Hulyo. So, kibalian ato na hina konsumo han May magkukonsumo siya na nga Mayo nga da naman hiton Hulyo. Sige, unina ato ni share ang katukiban nga didida man na amon na syudad na Borongan. Suguran iba nga mga LGU nga nagpatuman o nagpapatuman hiton 4-day compressed work week. Kami naman didi syudad na Borongan. Suguran ibang LGU in mabalik na nga dahanton unub nga tag 5-day work week nga pagsiserbisyo nga natunira mga constituent. So maupay ni ito na kangisiya na natin mga trike driver next week may start kayin taon na pag ko-compressed 4-day work week but sigan pagka-Biyernes oray pasok Mano Gobyerno at mga hensyan Gobyerno Nasyonal takay didiamon na syudad ng Borongan kami aminin natin payroll economy kita so nagpaparisgo iton economic activity adton mga kawani ni Mano Gobyerno so kung waray pasok medyo na mito hiyan talali iton amon mga kakalsadahan kay waray man na trabaho alam ka man maglinalaog kay nagtitipid-tipid man daman hiton gasto tapos plus pa nga dugang pa nga waray liwat klase bukas la syempre handi di Eastern Samar State University kaya dahatong ira preparasyon liwat nga mga pagtaga graduation exercises
duman liwat adton mga aktibidad adton aton mga estudyante. So kahit paano may lagihap mga pasahero adton mga tricycle driver. Gawas na syempre hadton diri mga burunganan kay hiray kay ang mga burunganan di diamon na syudad dan Borongan may dahira opsyon kung ira gagamiton ang ira pribilehiyo hadton libre sakay program. And speaking of pagtaga-edukasyon, musta yuliwat ato natin mga teacher, labi na secondary schools. Pati na pa elementary kay mabal may changes ng ipapatuman adto Department of Education tika nga 4th grading ang mga period kakadamalain na hatulo. So nagkakamay hirahin orientasyon pangandaman hining apitad nga papatuman hiton diana nga school year. Salit upay daman, paldo daman niya na. Ito natin, didi mga entrepreneur, and may mga, mga conference hall. Pagan talaga didi. Tanan nga mga hotel unresto. May nagpakabilit nga mga teacher para naman nasabi nga aktibidad. Downtown nga mga katitirukan sa pangandit ibang mga lugar as far as ngadto naman San Jose Golden Creek. Sige mo paghihapin damit mga aktibidad kaya medyo nagiging busy-busy naman ito natin ekonomiya. Siyempre ko na may kuhida ato natin mga business establishment with sinyon may derep of ninweldo mahira income may derep of ninweldo nga dayton ira mga kawani. Siyempre may damahit nira mga pagtaga-mark up hita ira ganansya kay bisalay ta ira mga ibarayad hita ira mga income. Speaking of pagtagi-income nagrarayon na lang ito natin i-share nga balita. Kay nainamdam kita yan na in Mayo 14, so buwas syempre Mayo 15. So buwas na daman itong deadline, igintalaan han rentas and ternas of Year of Internal Revenue, nga nigin pa hilawig ini. Aton pag-file, ngan pagbayad, pagsalawad, ngan pagbayad, aton income tax return, para hanton tuig 2025 nga da na buwas ha. Mayo 15. Pwede na mait beyond May 15 pero may nahit mapatak na itdida ita mga penalties or charges nga danay damait kundi kita nakakabayad hinatap danay masamanda pa adto na penalidad para malikyan nanuman nga penalidad so pahinamdum hanton Bureau of Internal Revenue dinhi naman haamon na Eastern Samar Revenue District Office number 86 pinagi syempre kan RRDO Vicente Tade adin pinaka-latest nga pa impormasyon na panawagan ka sumpay ni nga pagtaga-tax deadline informado ni Assistant Revenue District Officer ni Ma'am Catalina Torla. So adton may mga kabilinggan BIR aton magpa-file magbabayad danton ira income tax return para han tuig 2025 gin sasagdakam bumisita ita ira buhatan dinhi naman Kapitolyo barangay Ilang-Alang o di kaya kadtuan niyo ito ng BIR hayo tagsa-tagsa nga munisipyo dinhi naman na Eastern Samar mga kasagbo nga mga negosyante naman nga may mga kabaraydan aton valued taxpayer ni BIR until tomorrow na laha. Asya niya iton tax deadline para malikyan in anuman nga penalidad. Magbayad daw in tama nga buhis sin temprano para malikyan adto na multa. Gan take note ikang poet hit buhis
pawis dugo kadton sambayan ng Pilipino labi na it nagbabayad din eksakto nga buhis asya itigim pupundo ni mano gobyerno para hita mga serbisyo nga iagim pa ang bit nga aton natatagamtaman. Asya damay itgin bababrahi ni mano gobyerno para hit nata national tax allotment hiton mga LGU. Pero daw aton mga LGU nga namamayagpag iton revenue local revenue collection haros dinit nira daman pinapansuwin ito hiran nata pero hansugadan iba nga mga LGU nga dependent hanto ay ramat yan nata in malaking bagay ito namitan sugad na lait syudad na barangay. So again, saludo kita nga dahaton aton mga valued taxpayer kay kung waray tira. Waray nga pinanmamalad nga lunlo na lang nga imang ipanharatag. Katasit, take kahit buhis. Iton mga valued taxpayer. Salit sugod na lahitit panawagan ni Manong Gobyerno. Kita in man marayad. Sadla nga sahay naningatin mga kalag nga mga proyekto. Sige, 29 minutos na nakalabay alas 9:09 nga tulanay kita kadugangan nga pahinamdom tikan dinhan naton mga super taking engineer mga pagmamahal nga pahinamdom han pag-ibig home mutual fund. Take it away guys. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid kaban. Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President, pwede payakap. Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, x-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan ma-hospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na 3 beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho, isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi ka panatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.
Samtang 33 minutos na nakalabay alas 9 nga dilani kita good news para naman mapain nga balita para nga dan aton mga igsarakop balay ilabi na anto nagbabudgetan miniti-miti natin nga munar. May didi pa abiso aton Isamelco. May kalabutan ini hanton kanan gobyerno igin paggawas nga Executive Order 110 nga nagmamando hiton mga electric cooperative dinhi naman ha Pilipinas nga igsuspenso laanay nira anton pang disconnection. Di ba kung nakarawat kita hiton aton electric bill mahit didto nagpupulat pukat in dagke nga litra naka-bold pagud hiya nga nasa ring didto asyain it aton kabaraydan hini adi itasasyon tapos dito nasugad nga kung beyond na due date di naman adton disconnection nga petsa puutan kita hanton aton kuryente di kita makabayad nasabi naman nga petsa. Yan adto nabase ning Executive Order 110 nga nagmamandohan mga kooperatiba bugos nga nasod nga igsuspenso lanay nira adton ira pandiskonektar han billing period diton Mayo nga dahiton Hulyo. Kasumpay ni i-implementar han mga distribution utilities so gadit Isamelco aton staggered payment para han mga konsumidor nga nakonsumo hinto 100 kilowatt hour kada bulan. Asakub hintulo ka bulan tikang han pagkarawata han billing statement han nasabi nga covered billing periods. So para ini hanton mga ikarasita konsumidor nga nakonsumo por lo menos 200 kilowatt hour per month. Takay yan beyond sobra 201 na. So dari na ba sakop kasi man i-implementar mga distribution utility and staggered and dari la tag usa ka bagsak pero adton damo ka gives nga pagbayad adton mga konsumidor nga nakonsumo specific dinha 200 kilowatt hour kada bulan. Tikanghan pagkarawata han billing statement na nasabi nga covered billing periods. Kausan Isamelco paran pagpatuman hini nga mandato ugari an magiging implementasyon hini muadton bulan han eto siya na bulan han Hunyo dara kay Mayo to July nga billing period and covered hini So ito na aten na konsumo, di ba? Sugay siya na hit nga Mayo yan na nga aten makakarawat nga bill anat mait ka konsumo han Abril. So adi nasa ring din ha kausan Isamelco paran pagpatuman hini nga mandato ugaring an magiging implementasyon hini adton para hit bulan han Hunyo dara kay May to July man nga billing period. So iton aton kakarawaton nga bill dida na hiton Hunyo paran aton konsumo han Mayo. May to July man nga billing period and covered din sa siya na. Anaton mga unpaid bills para han mga naglabay nga bulan, bills para han bulan han Marso or Abril in subject for disconnection pa. Mo pa'y kay gin-clarix. Sabot sin yun, it nga aton yan nakakarawatan nga bill, yan na electric bill, yan nga Mayo, yung kinahanglan ta itiabaydan, kayan aton mait konsumo han bulan han Abril. Narado di yan explanation. Anaton mga unpaid bills parahan mga naglabay nga bulan, bill parahan bulan han Marso ug Abril in subject for disconnection pa. So iton aton konsumo hit Mayo nga dahiton Hulyo asya inhiya it
sakop hini nga pagtaga suspenso hiton disconnection. Thanks much ini nga Clarix nga pa-info Isamelco. Din hiton official FB page hiton Isamelco ira again post an hour ago. Palasandahan na daman natin hinusa pa nga pa-informasyon na natin na kooperatiba pagtaga power interruption naman ini tidak pa mopay kay agap advance adton ira pag informar ha aton para adton aton dida mga kapatid in makapag plan out adton ira mga buruhatan kay di ba yan ito natin mga kaguriba kasagaran na mait natin ginagamitan na kuryente. Eto hiton Mayo 17 so Sabadoin nga adlaw magkakamayda kita labay pa naman nga brown out alas 6 aga nga dahiton alas 5 hit klip an apektado hini nga mga lugar upod kita dinhi naman na syudad han Borongan. Ang apektado nga mga lugar ang ginsi serbisyohan han Borongan substation. So adton Borongan City, San Julian, Maydulong, Balangkayan, and Llorente. Wala nang. So adton apektadong mga lugar ang ginsi serbisyohan han Borongan substation. So ang Borongan City, ang mga bungtan San Julian, Maydulong, Balangkayan, and Llorente. Pa-PS san Isamelco ini nga trabahoon and pwede ano yan ang pagtatrabahoon kuno ate oil filtering hadton 20 and 2025 MBA power transformer. Ini nga trabahoon and pwede matapos yan temprano ngan pwede mahibalik iton kuryente antes pamanan igintasar nga schedule so antes pa iton alas 3 at kalip salit para malikyan inanuman nga disgrasya igtratar nga tanan nga higayon in may hit na daloy man nga rahibot nga protons nga electrons in that linya hit kuryente para malikyan ang hit kuryente. Bisan kon pa brown out in nga impormasyon maro pa inadamain kay agap anton pag-impormar ha aton kay daray take na yan kalibutan kuri ita na itina brown out ilabi na padaman nga gipasuy yan na maharos maghapon natin na pinabibiri kayo natin ayan, mga electric fan o narubod-dubo ito natin mga SC. Samtang may pa kita 19 minutos antes an alas 10. Ito para liwatahan may mga lakadyo. Ito nasa ring didihi pag-asa ang pinaka-latest nga pa-info ha atin in posible pumalo nga da naman 45 degrees Celsius ito na temperatura din naman ha atin na syudad ng Borongan again permi na kita hinahiupod tigang pahanan mga naglabay nga simana nahiupod na kita di dahit ging kukuluran hinpula hiton pag-asa sa darunggang kadamit mga lulugar din na Pilipinas nga nagpupulahog sa nahindinhi kita dinhi naman na Borongan City laki pa iton Giwan basta kay ito wala din pa Katarman Katbalugan, pati pa dito naman na Baybay Leyte. So di na Eastern Visayas, daram kita nga igin pulahan, yung kuluran, hinpula, pag-asa. But sigan, mapasok kita ada peligro. Iton aton magdadara aton ng peligro ini naman nga kamapaso. In English pa danger. Pira din aton Eastern Samar o Borongan City. Ito dir kalaya di pa kay na papadarudakaan natin di iton atin
Inubutlaw naman ada ito natin. Oh, my friend, CP, Borongan City, mag-aagwanta kita hin 45 degrees Celsius. Yan na ang adlaw. Hiton Huibes, nga liwat buwas. Nga ni diba, kakulop, anirahan to pauna nga pag-forecast, pagtansyan, posible nga pinakahitaas nga kamapaso ang aton panahon, iralat igintansyan 43 degrees Celsius. Pag kakilop na, pag-update niran mga alas 5 kilop na kadangayan ha, 45 degrees Celsius. So tikanghan kas kakilop, yan na ngan buwas, mentinado inihiya nga 45 degrees Celsius nga pinakamapaso nga temperatura nga mahipapatik din naman na ato na syudad dan Borongan. Dito naman nagiwan adahiraha 43 degrees Celsius. Nakapan mo dito natin, my friend. So ingat-ingat aton may mga lakadyo. Di kita hingangalimot pagdarahim payong nataan mga kapatid nga mga himunanem, bisi-bisihan ha mga uma. Sureness kuno ate nakasaduk na kami nakapinunyos an may liwat mga binuhi nga mga hayop, ilabi na an may mga karabaw. Sureness it niyo nga nagpakasirong it. Kaya diri na may tira resilient di tira mailub hiton sobra nga paso. Mairo-ilog pa itirahin talahin puranan hindi itira detso tinatanggig pero kung paso nga ni matalip nga wana nga ni diri mahalin ngadtohin malindong nga lugar. Graduar da maitira. Susugad na lait ka bisi-bisihan ka inataman hito natin na mga kapatid nga mga parag-uma adon ira mga hayupan. Uya, adi joining atin ni Jennifer. Good morning po, uya. Tikang paing kanina hi Ate Jennifer na mamatihan good morning Eastern Visayas. Nandi din naman na amon na syudad dan Borongan, so diri na in mahita talog-awa adto ang mga gensi serbisyohan ng LG Borongan. Diri pa din mga burunganan di naman iton may mga katuyuanan na City Hall. May da pinaka-latest nga pa-info adto namang lokal nga pamunuan han syudad ka na Borongan ipinagi hadton Borongan City Information Office anay para nga dahadton may mga pet animals, mga dug, tapos mga miming. Mao pa ini nga imbitasyon adi pagtaga serbisyo publiko adto namon ngayan barangay didiha Sabang South nagkakamay-ada iyan na tinikangan kaninan alas 9 han aga nagkakamay-ada kamihin eto in-share nga mo pa'y mangyapit iton may sinisini iton aton pag-share in mga impormasyon. Thanks much daman iton amon na barangay council iton na pag-update nira iton gingka kabisihan dida naman iton nira official FB page iton amon na barangay. Adton mga igasarasis sa bangna ni Ate Sok, pwede ba naman anton hiripig nga mga barangay? Sige, basta di diya sabang papainamdam kam gini-imbitar ilabi na anton mayda mga pet dogs, mga miming, nagkakamay-ada iyanahin libreng anti-rabies vaccine para anton atin mga miming ngan mga dugdug. Didi na mainig na dudumara sabang South covered court tinikangan han alas 9 han aga yan ang adlaw han Huwebes Mayo 14 libre ini nga panabakuna nga dahanton mga uding ngan mga
ayam. Uy, maupay kay open nan nga tanan nga pet owners. Subot signgan Kapcholyos, diri la limitado nga da naman han mga taga Sabang South. Sige, yan mga higrani nga mga barangay. Kadtukam ha. Sabang covered court, yes, kay didahan ton mag-audience, mag-guest, mag-end resource person, ang liga ng mga barangay Alenbe, Borongan City chapter meeting. Ang nagalabay nga adlaw last week, ato naman city veterinarian, Doc Chan ang sa inihan ton iya ginsabi nga upod hadton ira mga aktibidad ang pagsuyod ngadto mga kabaranggayan apag dumarahin libre nga anti-rabies vaccine nga dadton mga miming ang mga dods. Kaudos daman ha nga diri lang nga dadton sa veterinary office nga sugod man liwat hadton amon konseho kana barangay kay nadepende na may kung gaano ka aktibo iton aton mga barangay official para mahinga nga dahit bangsaran iton aton barangay adton mga serbisyo nga igin papadangat si iton lokal nga pamunuan bisan pangani iton mga ahensya nasyonal. Open to all pet owners. Uy, may didi daman. May daman didi pabiso until supply last. So, ay kampag iniha. Kay nakakamahalhin iton nakaka-consume mo hit supplies mahal ka dyan. Kay kunaat kita hit nga mga clinic, veterinary clinic parit at mga mimingan, mga dog. In mahal kaya ito na bayad. Relate kita hin kay naton hin mga dogs kinakantuta at hadton ini papadawla didihit ta mga veterinary clinic iyay kay may hit bayad kaya kay kuan man inihangayaan rabies anti-rabies vaccine kasi kuday it nga pag pipisit hit ayam tapos pag i-spay ito na mga female nga mga uding nga na dog siya it medyo may kamahalan kay gina-anesthesia ito kay pagtaga anti-rabies vaccine medyo mahal damain hiya kung nadi kita hiton mga vet clinic magpapabakuna hiton aton mga dogs nga miming. So nasa ring didi ha naka-highlight until supply last. Ilabi na nga mas limitado itiya kung papaangbit nga serbisyo in pag-spay, panmisit ito na mga dog nga miming kasi anesthesia itiya ito nakakamahal. May padaman na mga mga hayop ta. Ilabi na mga dagko nga mga ayam. Ba di tiralargo na nihinga turog. Iba ikakadamo talaga na konsumo hin anesthesia. So gano'n natin dugi. Sano kaya daman iton panmisit dukang? Kaya damay nan iragyan na kikita nga maupay nga pitad para diri magdinamo iton mga kaayaman anpan misiti iton mga ayam, syempre lalaki, yung pipisitan. Alam mo naman, babay naman gini-spay. Yan, natatanggal ita ovary para diri naman magdinamo itaira mga anakis, mga anakis ka dyan. Doon, ira, pa na ulit, anakit ayam, yung lumot na kita kay puros naman mga naka-spay, ito natin mga dugdod house. Para diri na magtiniyo. Kay kinanglang kita responsable bawat ngat mga ayam kay cute light tirahin mga tiyo pa pero nananag nangani may kadugangan nga mga responsibilidad labot lahit pagpakaon kinanglan mo pay damit itaton pagtratara ira para magin mag-upay daman hira nga mga dog. Sige, parang adahanto natin yung mga kapatid, labi na di Sabang South, paghigra ni nga mga barangay Sabang South, nga may mga mimingan, mga dog, pagpahimulusin ni niyo, nga igina papadangat,
nga libre nga anti-rabies vaccine nga dadto natin mga cats and dogs. Tapos abri ini parang tanan nga mga pet owner pero nagpupulakat daman didi naka-highlight until supply lasts. Nasring pa didi, let's work together for a healthier and safer community. Bring your pets and spread the word. Yes, magkaurusa siya manggit. Tatanan nga mga higayon. Magkarusa kita para magkamida kita hinimsog ng talawas nga komunidad. Sanglit dadin natin na mga pets, na natin mga pinalangga nga mga mimingan dogs. And aton ini-share nga imbitasyon kados nga dadton konseho kan barangay Kalawan natin adton logo didi la kuno sino ba adton ka partner han yes sige sure yes lawan natin ang logo may ba logo daman iton city veterinary pero siya in nasa ring aton ang dida naman ani again share dida ton mga punong barangay dida naglabay pinakauri nga liga meeting ng mga punong barangay sa dadan barangay nga lakipiton ira ikakasa nga aktibidad adton pagbisita mga barangay pagdumarahin libre nga anti-rabies vaccine nga daton mga cats nga miming ka dyan. Ano mga dog? Samtang may nala kita sa 1 minutos, antes an alas 10, utro nga pahinumdum. Utron tala, dini naman sumat istihanan. Para naman wara pa makapagparehistro, ilabi na natin mga young ones nga Kiken si Anyos, di dahito Nobyembre 2, durante hit pagdumara na nato ng BSKE Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Naladaman ha, hiton Lunes, Mayo 18, atun ongoing voter registration, pangandaman na nasabing BSKE. So, bisitahan niyo, adton atin tagsa-tagsa dida nga mga buhatan han COMELEC dito natin munisipyo. Dito naman haamon na City COMELEC Office second floor, iton City Hall. Ang mga young ones, pagdarala kam hadton na kopya, han iyo, live birth certificate, tapos adton iyo daman valid ID. Syalete ta iyo dadadun, tapos bubalibgam pa kamoy titagam City Election Office, Barangay City Election Office, ito mga kawani ni State Election Officer Attorney Bless Desar Enciso Duson. Kung di naman damay tayo tagsa-tagsa nga mga bata nito Election Officer, naalalay po yan itong staff, iti ay rabuhatan, ay para iton pag fill out natin ito na forma pagrehistro. Nga day titon alas 5 yan na nga kilip nga da buwas hiton Lunes Mayo 18 gawas lah hiton adlaw hiton Domingo kay man mahuway damay tito natin mga kasugbong hiton COMELEC. Pero hiton Sabado in may da po hithiya. Iyo kay Domingo daman mopay kay mopay na lay sa milko ato ni schedule and brown out in Domingo kay kun Sabado pa in asugadaman di da syudadan Borongan hindi mait magpapadaghadag hit generator iton LGU kay hina brown out hina weekends pero ngayon ni weekdays nga ni kami manggod trabaho damit nagkikinanglan hina kuryente sa siit hinahadag-hadag o gin papaandar ito itong generating set Media City Hall. Kay kung brown out naman, tapos waray generating set, waray generator, nga nahadaghadag in nagkakuha. Di naman, din ato na bisita, nga beautiful. Ay, colorful damit ka ng kag-anak. Wilog talaga kid. Kan kag-anak outfit. Sige, may dahit may tatabo magdudumaraon nga voter registration Sabado kay Domingo mga yan adton brown out no painala kay gin Domingo. Okay. Domingo naman
Sugadahan mga naglabay pa, tikangan ini nga pagtaga-voter registration an Oktubre 20, basta Domingo wala damahat. Pero mga holidays, may dalugo damahat. Gawas na la kon igsasayodhan na COMELEC nga bagay na may mga importante daman nga mga buruhaton. Sige, nga na laitit Lunes, Mayo 18. Ay na daw kamahit paghinulat daman nga deadline. Pa natin nga ngalimtan nga paanunsyo. Yes, di ama na syudadan Borongan, tinikangan hiton Lunes, maupayin kay damo ilabi na hiton aten mga kag-anak, anahita talog awahin nga compressed for the work week. Big chicken, kodasin, mere day ni nga yupitad. Kay dugit iba na hitatalog awa, danay may Biyernes, may panira tuyo nga dia City Hall, takay nga naka compressed for the work week ma, but sid nga nan Lunes nga dalan Huwebes it panarabaw ko. Balita pagsunod na maat na kamanduan ni Mano Gobyerno it nga pagmiti-miti, pag tipid it mga resources ni Mano Gobyerno, pag iban hit konsumo, hit elektrisidad. Sige, tinikangan itong Lunes, panahiya, mabalik na ahan alas 8 nga dan alas 5 nga trabaho. Lunes nga dahit Biyernes. Gawas na naman hit mga holiday. Bisan ko na nagpapatumadamanhan for the compressed work week. Anaton mga kasugbong di si Dreamo, Cobsart, di naman ha City Health Office, in limat hira upod. Pero bisan pa man, ang ibang nga mga buhatan, may malagyapit, may talaga tuyo, hantun aton mga kapatid. Sige, di rin na ka mga kag-anak, kita talog awa. Kay bisan Biyernes, basta diri holiday, back to the unab regular nga schedule han pagtrabaho. Parang adahan to natin mga beautician. Waldo kami yan sige upay. Kaya di man may perminan mamaso. Ato natin mga ting. Yan mga mapinalanggaan nga nagbubuning nga mga nanay, mga tatay. Kay mapaso ato nira mga chikiting graduasyon. Dito naman naging dadasig ng Eastern Summer State University. Balitaw, pre-commencement exercises. Buwas pa iton katungtungan, iton graduasyon. Pero yan na daw good sa ring. Uy, congrats ngayon Kuya Mark ha. Taon na nga liwat hit pagtatrabaho dere di Kuya Mark ka-witness hit pagpaso aton iya sister niya manghud. Nagyano gadlaan ka magna. Ang kang Kuya Buboy nagyano la damanan ka laude. Hala sige, salit ati Kuya Buboy magkukuy pure ngahi mamita Lorna. Balita Pia, parang kailan lang, congrats. Yati Daisy naman yan na, yung paimulusan ininira ato nira special privilege leave. Saliti ka mo didi nga mga gwaping, kapag sinubad ka natin so, pag malakahimo kami yung mga buson, para daw ang kamuman maso. Balita, oy, grasyan la, iton aton mga ginkakabisihan, itaton mga pangkapangamuyo, iton aton mga patata, in magpakahulagpos, maano mait, ng ira mga gin uungara, isa na iton pagpaso, paggraduar, pakahuman, aton na pag-eskwela. Lagi pa itong irahin ni susudlan nga mga endeavor, kataliwan, nira man maso. So, salamat, dear God, and blessing pa more. Uy, di nga kita magtatapos. Natin liwat masugid nga tigapan mati, Tita Ariel. Happy birthday. Wala bang kubitasyon dyan? Nanipa ka na padaman. Sana upod kami hit. Asyonit and sana all. Balitaw din nakita hinay-hinay nga masa libadyo. 2 minutos na nakalabayhan alas 10. Damo nga salamat sa nag-join nato na live streaming anan matihan radyo.
O di kaya PBS receiver. Hangaran po ito naman ni Sam. Kan Ate Ruth Rivera Abunda kan Chef Tikyuds. Kan Kuya Boboy. Congrats Kuya. Sagad man kan yung Ate Desai. Ngan, siyempre diliwat kan Kuya Mark. Na imo ulain hiyan yan ako no Ate tablo out. Himapaldo na hiya. And that's coming soon. Ngaran liwat kan Kuya Mark. Kan Kuya Alquin. Ay nagkampag inuling nga ginaira kay mga taken na Ate Sok. Da mga salamat. Keep safe everyone and God bless. Ito ang Presidential Broadcast Service Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Mariose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig! Pag-ibig Fund, solid ka ban! Maintenance medicines. Ang yakap by the mere